Harimau yang sombong. Bab 1. Raja Hutan yang Angkuh. Di sebuah hutan yang lebat dan luas, hiduplah seekor harimau bernama Raja. Ia dikenal sebagai penguasa hutan yang gagah dan kuat. Tubuhnya besar, taringnya tajam, dan aumannya mampu menggema ke seluruh penjuru hutan. Karena kekuatannya, Raja menjadi sangat sombong. Aku adalah yang terkuat. Tidak ada satupun yang bisa menandingiku, katanya dengan bangga. Setiap kali bertemu dengan hewan lain, Raja selalu memamerkan kekuatannya. Ia sering mengusir hewan-hewan kecil dari jalannya dan meremehkan mereka. Kalian semua hanya makhluk lemah. Aku bisa hidup sendiri tanpa bantuan siapapun, ujarnya sambil menertawakan seekor rusa yang sedang menggali tanah untuk mencari air. Para hewan lain mulai merasa kesal dengan kesombongan Raja. Mereka pun berusaha menjauhinya. Bab 2. Musim kemarau yang kejam. Suatu hari, musim kemarau tiba. Matahari bersinar terik, dan air di sungai mulai mengering. Daun-daun berguguran, dan makanan semakin sulit ditemukan. Hewan-hewan di hutan mulai bekerja sama. Kancil, burung, dan kura-kura menggali tanah di dekat sungai yang mengering, berharap menemukan sumber air. Monyet-monyet mencari buah-buahan di tempat yang jauh dan berbagi dengan yang lain. Namun, Raja tetap bersikap angkuh. Aku tidak perlu bantuan siapapun. Aku bisa mendapatkan makanan dan air dengan mudah, katanya sambil berjalan sendirian ke dalam hutan yang semakin gersang. Hari demi hari berlalu, tetapi Raja tidak menemukan makanan ataupun air. Tubuhnya yang dulu kuat mulai melemah. Aumannya tidak lagi menggetarkan hutan, dan langkahnya semakin lambat. Apa yang terjadi? Mengapa aku tidak bisa mendapatkan apa yang kubutuhkan, gumamnya lemah. Bab 3. Kejatuhan sang penguasa. Di tengah rasa lapar dan haus, Raja melihat seekor kelinci kecil sedang minum di dekat sebuah lubang kecil di tanah. Ia langsung mendekat dan menggeram, "Cepat pergi! Aku yang akan minum di sini." Kelinci tidak takut dan hanya tersenyum. Kalau kau ingin minum, kau harus meminta dengan baik. Kami semua bekerja keras untuk menggali tanah ini agar mendapatkan air, katanya. Raja merasa marah, tetapi tubuhnya terlalu lemah untuk mengusir kelinci itu. Ia pun hanya bisa duduk terengah-engah. Melihat kondisi Raja, seekor kura-kura tua mendekat dan berkata, "Kau selalu mengandalkan kekuatanmu, tetapi kini kau sadar bahwa kekuatan saja tidak cukup. Tanpa kerjasama, kau tidak akan bisa bertahan di hutan ini." Raja terdiam. Ia baru menyadari bahwa selama ini ia terlalu sombong. Tidak ada satupun hewan yang peduli padanya karena ia selalu menghina dan meremehkan mereka. Dengan suara pelan, Raja akhirnya berkata, "Aku minta maaf. Aku telah salah." Bab 4. Harimau yang bijaksana. Setelah menyadari kesalahannya, Raja berusaha berubah. Ia mulai membantu hewan lain menggali tanah untuk mencari air, berbagi makanan dengan mereka, dan tidak lagi bersikap kasar. Saat musim kemarau berakhir dan hujan kembali turun, hutan menjadi hijau kembali. Raja yang dulu sombong kini menjadi pemimpin yang bijaksana. Hewan-hewan lain pun mulai menghormatinya bukan karena takut, tetapi karena kebaikannya. "Kini aku mengerti," kata Raja suatu hari. "Kekuatan bukanlah segalanya. Kebersamaan dan kerjasama jauh lebih berharga." Raja yang dulu sombong kini menjadi pemimpin yang bijaksana.
Hewan-hewan lain pun mulai menghormatinya bukan karena takut, tetapi karena kebaikannya. Kini aku mengerti, kata raja suatu hari. Kekuatan bukanlah segalanya. Kebersamaan dan kerjasama jauh lebih berharga. Pesan moral. Kesombongan hanya akan membawa kita pada kesulitan. Tidak peduli seberapa kuat atau hebat seseorang, tanpa bantuan dan kerjasama dengan orang lain, ia tidak akan bisa bertahan dalam hidup.